Karalokta nutuma Judas. Tayawane nuchepchia kai Jesucristo. Judas kai anuria. Nuara kai Santiago. Ashahush ho taya humui. Hia ena kushi kantuma chiwashika imareiwa. Suma arin hia nupura. Hia aimahush kanutuma Jesucristo. Achuntush ho taya hao numuinchi mareiwa kai spura numuria huin hia he spura napoin wane mio ana humuin. Kasatare hese hia watuin sao senai shimuin arin mai hia nupura mareiwa. Tawara yuwa hia aishi kantapura keire pustain tashahen humuin chiktu oten nakanai he waya. Otamsia holo anasain tamuin teme hire hain spura hirai hanai hia nouria na ekirahuri kansanai alawa spura nohori hetin sumara hara hintu hunoura ka nain Cristo chiote rike. Apunuit pahumuin tu shimuin kan chikan makasa apunuin namuin nan choin kan amareiwa napushwa. Aria hia horo suria kapura huin hain eka iguanehetin suria. Ashahush taya humuin tu suka suntuit pain haakamuin wane ekirahunu senai arawa. Nohot sustuhan yao wayu senai arawa intu nekiraha karanain. Mohut say chimareiwa kai natuma he nohoish hamahachin namuin chi waseñot kai Jesucristo. Kan nohori niyan laulai nao sain namuin. Nohoren susarai nai halaska anami ay mareiwa nahuin. Nai rakaraka wanepia kasa mohus maka alwahirawa akuak pasuma wayo hier otawane hier numa wane toro. Shimuin susare ni nayatu nai rakat nutuma mareiwa sowena wane kai maka tu ashahunaka chik para. Anasain tamuin tasoy rehain horo senai nachik na nupushka no mareiwa wana suma no hutin no tuma sulu he tumakar Egipto. Hatishi nayan tuma napushwa eka inohori no suma nunuiki. Akaha no utku na apie chahe wari kan ehe mareiwa. Aitaine aitaushi nayan tuma spura laurawa. Nayoktin de tana karapura naya suma no unin chahe epure nayatain no muy mareiwa. Eskahe dia nohori shi awa ni naya nutuma mareiwa. Nuhuna hai naya chawata muy spura presain hanai wane piesa akapiush wane ere sunta batu nakaria sarain hatkaro naya. Akaha para sumaiwa na wayu yarutakan ai suruhuna kantu pueblo karirua Sodoma ouraka Gomorra he ekan pehen sutpa. Kain halashi naya wanepia. Maka arwahirawa akuaipa suma wayu hier otawane hier numa wane toro. He maka na toro yu amahirakan suma toro yu. Na hui mareiwa tie wayu karirua skaski susara sain hala. Spura shiawa ten sa wayu kain harano senai mena yaka naya susala nain hala ska waneski matuhain sarayoko hawa. Akaha na kerot shikan hunai main senai ekiraha senai arawa. Senai he kasa eka inerui narapoiru napoine iruku spura na irin kasa mohusu yarutaka tuma nain. Nayoktenchi señot kay suria laura enia nao. Oterlia en guayumoy namuy na laura yushi chakana ipuna skananoiki. Otto Miguel sumaiwa pala mayain geniain selaura intu apie karirua. Noho ishimoy akana inakirahuri kansanai alawa hakakana. Wana suman uruhai Miguel numa Satanás sauhe ni ruku Moisés. Nachiaha hechpia mareiwa mushine numui suma nohorin erlia in wayumui nia numui skanunoiki. Otana ekirahuri kansnai alawa
mohus nanoiki sumuin tu kasa nohot ka natuhan yao. Musia ka naya sain mururu senai nai reine tu nachega ka namoiwa senai nohorin huruhain nai tu nai rakan mereka nare mereka mohuren. Shimuin senai ahat tinne naya saling he dia sowena wane kai. Aisha hana kirahli kan senai alawa ska kasalahane ri namoin tu mohosu nai rakan. Nayok ting maleiwa maka nain kain para sumaiwa. Chi erikai wayumoi sumoin tu nunaurakat chi nemuriakai. Na ekirahli kan senai alawa kaciru ain chi washiru. Maka nain balang chi nunaiki mahachikai maleiwa para sumaiwa. Chi ain rakai kasa mohos shire walain numuin. He nayokten na ekai anekunai spura laulain nau. Maka nain kore pala sumaiwa. Chi oktin na kain salin he niyokten Moises spura laulain nau. Mena ka naya nain kore senai noktuneni ain mapena. Mera pala shihiaston wayo sekamai nain na ekirahlikan senai alawa. Wana sema nekain humatu ekawa sotoinhat kaka hain chi senyot ke. He nohori shi hapurin naya skahe tia. Nain mahen hia nashin na alaine. Shia kapura kane nain nakuwa ipa sumuiwa. He ska nohori pansain nanoiki. Mushia kane naisain wane siruma ekai surateine. Suma nohori soiten puyakat stuma. He ska nohori hukari hunu ska tu nekirahakar anai. Mushiaka naya sain wane unu ekai machoin sou skaria spura kachoin hatin. Tu atu tunakat ska oktuit panshia. Ska yarutin sain wayu murekas nohore tu alawa nekirahakan. Mushiaka naya sain tu shikat pala senai seputin kasa waima eka yarutin ya sotpa. Mushiaka naya sain awalas eka selatin senai ketatin saakamuin tu piushkan. Skana hutunene saakamuin tu piushkan nutumachi maleiwa kai sasala nainhala. Tutakuhait pakal humoi nukuha chikit enok chinuri wokai adan. Maka biantu apolon shki huyas chike oktin adan. Musu nunuiki enok. Chimuin senai nantahache chinchi maleiwa kai. Senai einhaneni watta nari na apie kanuma. Nakatalushi kananutuma. Isei chini aspura kasarahane erin sumoi sainhala wayu spushuan tuma. Na wayu kainhala likana. Na mohut kana tuma maleiwa. Naya wate rau sawena kaikatia senai erli mai naya wayumoi numoi okta senai mohusha tai mai na noiki numoi. Na kirahli kan senai alawa sa noholin talatui naya sumatu na irakat maleiwa kikerali naya numoi. Na irin onepia tu kasa mohus na chega kanet namoiwa suma na wata insulu. Mereka kamane renaya sumoi wane wayu spura hatene nakari ninayakan namoiwa skahetia. Otomusia tawala yua soto hain tu nakuhapu kalachik palainka sumoi wayu na aluatau shikan tumachi wasenyot kai Jesucristo. Senai na pirenshia sopuna tu alatahatet ka sowen wane kai. Mapu senanoiki. Sowenu wane kai pehepas pura nitan hechin Cristo. Waimer wayu ekai kale ruins chiki kainhala. Neme raimpalen hia salin he tuhunoulaka. Shia na chiki na antakan ha akamoi maulu ya. Na ireine tu na chekakan namuiwa. Skan nohori enchi nain kai maleiwa sulu nain. He hia anoha shi kan nohori nupakalakapain wa hia senai anoha stomatu nekiraha kalanain. Otomusia tawala yuwa anakaha mulika ayatele hia senai ekiraha tu shimuinka
spura hkari hirain. Senai como hatin humoi sut sinhain senai anouha. He sao chinain kaimareiwa suru hain. Anaka hurehia numui spura junten achunta numui mareiwa. Chehia nain Cristo spura hiawa tintiwanepia hari no pura mareiwa. He sao numuria hino panhia chi waseñotske Jesucristo. Anaka checherle hain sumai roha tapa hain kera hain tunai rakat spura hanai hia numa spura kaikat spushwa. Anaka amrika humuriarle na huala yukan ekai matsin hain senai anouha spura katsin hatin nain. He muleka ere haaka ekai kale ruins chikain hala. Anaka muleka huchia halenia suria tia. Spura noholin hachin susalainia nutua mareiwa. Skatu skima tuhain kara yokohawa. Hukarin humala na huala yuka na pushwa ya eka ikain halain spura nohoitin hanain suria. Otaharia hia yarutta haya ain stuma tu kasa mahushata kanai rakat. Achontu istaya hau holu numuinchi mareiwa ka iskaniai ain mahin hia suria hutua. Ni ai maha kahia spura shawara henin nut pa so wena wane kai senai lotuin kuat panoulu. Talatale heria mai hain so gaikatia seka anasha techi mainia hirin. Anaka holu wawahre chi mareiwa wanesh kai mai senai oterin waya senai hetu nai rakat waseñot shkai Jesucristo. Kohutuleshia manchi mareiwa kai watuma ska pulashi mainia senai aruatawa mauria. Makanuruata po impala sumaiva he makanuruata he chins pula kai kats pushwaya. Amén.